Akka imi d ass n lferḥ, ttemlilint-d akk tlawin lɛali ta tferḥ-ita. Tewweḍ-d xalti Nwara Uberqay, tura tewweḍ-d daɣen xalti Faḍma, azul fell-am. Azul fell-am a yelli, azul fell-awen akk ɛla lǧiha. Ad ig Ṛebbi lferḥ-nnek maren i yimawlan. Lḥemdullah mi tferḥem, mi d-teldi tewwurt. Ad asent-rreɣ tajmilt i tilawin-agi lɛali, ttɛettiben akka d-yessawaḍen lqut aẓidan. Mɛawanent akk i wakken ad d-yaweḍ wagi, afus deg ufus. Nniɣ-as ad cekkreɣ tiqbayliyin, ad cekkreɣ tiqbayliyin, yessi-s n Udrar Aḥrur. Dinna i d-tturebbant tigad ixeddmen s lmul, kul ta telha d ccɣel-is, fiḥel ma nkeṭṭer lehdur. Nawlent ṭṭɛam d aẓidan, win t-iččan ad yeḥlu wul. Llebsa-nsent tessedhac, udmawen-nsent ay ttnur. Tigad d-irebba lḥif, yekka fell-asent zzur. I sent-buddeɣ d lǧennet, ad ɣ-tt-iqbel bucbiḥ n nnur. Lehdur-iw la mačči d lemɛun, nekkini tteffɣen-d seg wul. Ḥemmleɣ merra tamurt-iw, wamma ddunit d m leɣrur. Ḥemmleɣ-ken argaz tameṭṭut, a wid i d-cerkeɣ lehdur. Ḥemmleɣ-ken argaz tameṭṭut, a wid i d-cerkeɣ lehdur. Tanemmirt-nkent, ṣaḥit. Ncallah, d taqcict tamerbuḥt, awal n taggara. Ncallah. Awal n taggara, ad iṣeḥḥi Ṛebbi kra d-yessawḍen akka yakk n ṭṭɛam-agi. Ad iḥrez Ṛebbi Fares, ad s-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa n tezmert, ad s-ifk Ṛebbi lbaraka di texriṭ-is, ad s-ifk Ṛebbi nnur deg wudem-is, awer yeɣli, ad s-ifk Ṛebbi dderya ṣṣaliḥin, ara ixdem fell-as, ncallah a Ṛebbi. A Ṛebbi efk-as akken wɛant wallen, a Ṛebbi siweḍ lebɣi n wul-is, anɛam. Dayen. Tanemmirt, d tawenza taseɛdit, ncallah, tanemmirt-nwen.